Pankeen viikossa. Pääkirjaksi arvo lokarittuu. Niin, että se on nyt selin asia, mistä tänään selkeät saamaan. Onko yhden tunnin teemaa alkaa kasuttaa ja sitä etäospitui koko ajan. Niin, että viikossa pääkirjaksi siis arvo lokarittuu. Ja kõigepealt paneme kirja siis ühe definitsioon lause. Mis näeb välja niimoodi? Kirjutame ühe võrdluse, et ma hakkan kohe selgitama. Ja see võrdlus on selline. LOG, kirjutame logaritm. Siia alla poole kirjutame arvu A. Siia kirjutame arvu B ja võrdub C-ga. Ja vaat seda lauset, mis ma nüüd siia kirja panin, seda loetakse niimoodi. Logaritm arvust B alusel A võrdub C-ga. Ja selle on suhteliselt keeruline lugu, näete. Logaritm arvust B alusel A võrdub C-ga. Ja see võrdus kehtib kui. Nii, siit järeldab nüüd selline asi. A-astmest C võrdub B-ga. Noh, esialgu tundub selline suhteliselt sünge ja keeruline. Aga kui me hakkame nüüd vaatama, et mis siis on, et tegelikult mida kulla ei ole. Siin on teatavad piirangud. Nüüd see arv, millest logaritmi leitakse. Võt märgime juurde need mõisted ka. Selle arvu kohta öeldakse, et see on logaritmitav. Arv, millest leiame logaritmi, on siis logaritmitav. See arv, mis siin A on, alus. Selle kohta öeldakse, et see on alus. Ja see, mis siit välja nüüd tuleb, see on logaritm. Ja selline tore lugu, et näete see võrdus. Eks ole, tähendab siis seda, et me võtame arvu A astmesse, et see on arvu B. Aga ma ütlesin, piirangud on ka. Nüüd, kõigepealt see arv, millest logaritmi leitakse, peab olema positiivne. Logaritmi alus peab olema positiivne. Ja see logaritmi alus ei tohi olla üks. Vaat selline huvitav lugu on sellega. Ja nüüd ma kirjutan siis mõned logaritmid ja hakkame vaatama, mis asja me siin siis nende asjadega teeme. Nii. Kirjutan teile sellise võrduse. Logaritm alusel 2, 8 ja võrdu. Me peame nüüd välja mõtlema, mis astmesse me selle kahe võtame, et saame 8. Sest vaadake, näete, definitsioon järgi. A astmest C annab B. Nii, mis arvust see tuleb? 3, loomulikult. Selle pärast, et kahe kuub on 8. Ja? Nii, nüüd võtame logaritm alusel 7 ühest. Aha. 0. Iga arvastmes 0 võrdub ühega, järelikult kokku siia tuleb 0. Ja nüüd, noh, võtame siis paar järgmist. Võtame siis sellise. Logaritm alusel 7 ühest seitsmendikust. Palju see siis on? See on miinus 1. Just nimelt see 7 astmes miinus 1 on 1 seitsmendik. Ja? Nii. Logaritm alusel 8 nullist. Ei saa arvutada, jah, sest vaadake, piirang oli meil peal, et logaritmi järel peab olema positiivne arv. Järelikult, eks ole, nii et seda väärtust lihtsalt ei leidu. Nii, aga nüüd tuleb kaks sellist erilist logaritmi, mis tuleb siis edaspidi meelde jätta. Ja ma panen selle logaritmi definitsiooni veel korras ja kirja, näete, et logaritm
aluse laag arvust P võrdub C-ga, siis siit järeldub, et A astmes C on B. Nii. Ja nüüd ma kirjutan sellise huvitava logaritmi. Alus 10 ja arvust A. Ja nüüd edaspidi lepime kokku niimoodi, et kui logaritmi aluseks on arv 10, siis inimene on ju teatavasti nii laisk, kui ta saab olla. Ja? Nii. Siis arv 10 jäetakse kirjutamata. Ja kirjutatakse lihtsalt logaritm arvust A. Et kui te kusagil näete logaritmi, millele alus on kirjutamata, siis te teate, aluseks on arv 10. Lihtsalt, kuna see on väga sageli kasutatav logaritm, siis lihtsalt laiskusest on jäetud see lepitud kokku, et jätame selle 10 kirjutamata, aga me teame, et seal on 10. Ja veel üks teine logaritm on logaritm, kui logaritmi aluseks on arv e. No palju see e-väärtus ligikaud on kellegi meeles? 2,7, ja sellest piisab täiesti. Nii. Ja siis kirjutatakse see lugu niimoodi. Ln arvust A. Ja selle ln-i kohta öeldakse, et see on naturaal logaritm. Hästi selline pikk sõna. Naturaal logaritm. Mõnikord öeldakse ka loomulik logaritm. Vaat need kaks logaritmi tegelikult leiavad kõige rohkem rakendamist, kasutamist. See alusel 10 ja naturaal logaritm ehk alusel e. Aga no meie peame oskama kõiki neid arvutada. Ja kus neid vaja läheb? No vaat see sama eksponentsiaalne kasvamine ja kahanemine neid ülesanded, mida me lahendasime, ma ütlesin, et osa me jätsime vahele. Selle pärast lihtsalt, et meil ei ole seda ei olnud veel seda arvutamise meetodit, aga täna õpime ära selle logaritmi ja siis edasi juba tulevad valemid, mille kohta või labil saame siis lahendada keerulisemad asju ka. Nii, ja nüüd vaadake oma kalkulaatorit. Otsige üles, kas teil on kalkulaatori peal selline klahv, LOG, ja kas on olemas selline klahv, LN. No kui teil vähegi normaalne kalkulaator on, et ei ole lausa pedaalidega, siis peaks olema see täiesti olemas. Ja? Nii. On. On küll. Osadel kalkulaatoritel on selline klahv, kus on LOG, siis on siin all väike selline ruuduke ja siin järel ka mingi ruuduke. On mõnel selline. Vaat see nupp või klahv, kuidas me siis ka ütleks, on nüüd selline, mis võimaldab sisestada nii seda logaritmi järel olevat arvu kui ka logaritmi alus. Aga ütlen ausalt, seda mind tarvis ei lähe. Et kui see teie kalkulaatoril on, siis on tore ja kui ei ole, mitte midagi halba ei juhtu. Nii. Ja nüüd võtame siis ka, hakkame siin harjutama, nüüd vaatame nende logaritmide leidmis. Ja võtame ülesande 625. Sealt selle esimese tulba teeme koos ära. Aga edasi teete juba siis ise. Nii et siis paneme kirja. Logaritm alusel 2 kaheksast ja võrd. Ja kogu aeg peate mõtlema ühte maadi, näete. Et arvu 2 võtan mingisse astmesse ja saan 8. Nii, arv 2 läheb mingisse astmesse, tekib 8. No, see arv loomulikult on siis 3, jah? Nii. Nüüd. Aha, vaat seda räägin natuke pikemalt. Logaritm 10 kuubist. Aga nüüd pange tähele, alust kirjas ei ole. Kui alust kirjas ei ole ja on LOG kirjutatud, see on alus
Kymmen. Niin, että me mõtleme siia arvu 10, seda ei kirjoitata, aga ma kirjutan siia. Me võime panna keegi keela. 10 astmes midagi on 10 kuub. No palju see on? 3 muidugi. 10 kuubis ongi 10 kuub. Ja nüüd võtke ma kalkulaator. Ja vajutage LOG klahvile ja pange sinna logaritmi järele 1000. Sest 10 kuubis on ju 1000. Ja võrdub. Palju tuleb? 3, just nimelt. Nii. Ahaa. Naturaalne logaritm e astmes miinus 2, jah? Huvitav, palju see on. Nüüd tuletan meelde, näitan korraks seda eelmist lehte. Näete, kui on ln, siis on see logaritmi alus e. Järelikult sellega peab arvestama. Siin on tegelikult alus e, mida me lihtsalt ei kirjuta. Ja siis tuleb e astmes midagi on e astmes miinus 2. Ja see midagi on miinus 2. Loomulikult. Näete, e astmes miinus 2 annabki selle asja. On ju nii? Noh nii, võtame siis järgmise logaritmi. Jah? Logaritm alusel ruutjuur 3, 3. Nüüd te peate välja mõtlema, mis astmesse tuleb võtta ruutjuur 3, et saaksime 3. Jah, me peame võtma ruutjuur 3 ruutu. Nii et näete, ruutjuur 3 ruut annab 3. Järelikult on 2. Nii. Siis tuleb logaritm ühest üheksandat, alus on 1 üheksandik ja siin on 9. Noh, selle mõtlete ka välja, mis see astendaja olema peab. Miinus 1 just nimelt. Sellepärast, et kui te võtta murd ja negatiiv astendaja, siis läheb ju murd toispidi. Järelikult astendaja miinus 1. Nii et 1 üheksandik astmes miinus 1. Annab meile kokku 9. Noh nii. Ja logaritm ruutjuur 10. Nüüd vaatate. Logaritmi alust kirjas ei ole. Järelikult alus on 10. 10 astmes midagi on ruutjuur 10. 1 kahendik. Just nimelt sellepärast, et ruutjuur on ju astendaja 1 kahendik. On ju nii. Ja järelikult 10 astmes 1 kahendik ongi siis. Ja kes ei usu, paneb logaritmi järele ruutjuur 10. Proovige kalkulaatoriga, et te saaksite nende asjadega hakkama. Et te võite siin väga erinevalt saab. Mina näiteks oma kalkulaatori peal vajutan selle LOG klahvi, muudab LOG ette. Siis ma panen ruutjuur 10 ja võrdub. Ja kalkulaator on vastuseks 0,5. Tuleb. Oot, nii. Osadel võib olla niimoodi, et on vaja enne arvud sisestada, siis logaritmile vajutada. Et see võib sõltuda sellest kalkulaatori eripärast. Ja nüüd. Palun tehke ära kolmas tund. Ise. Ja siis vaatame üle. Nii et natuke läheb aega. Aga selle definitsioon valemi ma panen ikka veel siia. No nii. Et täna õpime ka ainult seda tehnikat, mitte midagi muud.
olen need numbrid ka siis siia . nii et ülesanne 625 . kolm , kuus , üheksa . noh , osadega võib-olla tuleb rohkem selgitada ka . osadega peate kalkulaatoriga lihtsalt katsetama . nii . noh , viimastega võib-olla tekib natuke probleeme . kas te esimese ütlete kohe ära ? üks , kolm , astmes üks annab kolme , nii et järelikult tuleb üks . logaritm ühest , vaadake , alus on nüüd 10 . mis on vastus ? 0 , jah . 10 astmes 0 . ja muide , siit tasub meelde jätta üks väga hea ja lihtne valem , et logaritm suvalisel alusel arvust 1 on alati 0 . et kõik logaritmid ühest , sõltumata alusest . naturaalne logaritm ees , alus on e . 1 , muidugi e astmes 1 annab e , on e  järelikult tuleb üks , jah . ahhaa , aga nüüd läheb juba natuke asi keerulisemaks . nüüd te peate vaatama ja ma soovitan isegi eraldi kirja panna . näete , root your viis . Te peate võtma nüüd mingisse astmesse , astmesse n , jah . et saaksite 5 astmes -2 , on jah ? eks ole ? et see ruutjuur 5 tuleb võtta mingisse astmesse . aga kuulge , ruutjuur on ise , mis asi ? astendaja 1/2 . järelikult tuleb 5 astmes 1/2 n-i . on 5 astmes -2 . no siit järelikult me saame kätte , et see n peab olema -4 . sest muidu see võrdlus ei kehti  nii , -4 . ahhaa , nii nüüd 0,35 . mingisuguses astmes peab panna teile 0,1225 . mis astendaja on ? 2 , eks ole , seetõttu proovimise teel saate selle lihtsalt  katsetate ära , võtate ruutu selle 0,35 ja saate , et n-i väärtus on 2 . nii , ja viimane . ruutjuur 3 , see tähendab seda , et see on 3 astmes 1/2 . ja võrdub ruutjuur 81-ga , aga ruutjuur 81 on 9 , on jah . ehk 3 ruut  nii et ruutjuur 3 läheb astmesse , näete , 3 astmes 1/2 läheb astmesse n . ja see võrdub siis , ruutjuur 81 on 9 , 9 on 3 ruut . ja siit saate , et n-i väärtus on 4 . nii . no logaritmi arvutamine , kui ta tuleb normaalselt välja , ei ole ju mingisugune imeasi , jah . lihtsalt , eks ole , need arvud võib sinna sokutada suvaliselt ja vot siis on muidugi asi natuke keerulisem . aga kuidas sellest olukorrast puhtalt välja tulla , no seda me hakkame vaatama . nii , tore . nii et logaritmi arvutamine lihtsalt , eks ole . kui teil ei ole nüüd seda klahvi kalkulaatoril , et mis võimaldab mingit alust sisestada , noh , siis võib seal tekkida probleeme . aga võtame järgmise . nii et  vot selle asja kopeerin ära siia järgmisele leheküljele .
Niin. Ja otamme siis yleissanteen 626. Ja nyt vaatatte, mis on otsittavaks. See on tegelikult kõige lihtsam ülesande tüüp üldse. Kui me otsime seda arvu, mis on logaritmi järel, siis vaadake, näete. Praegusel juhul on see b on otsitav. Noh, mis on küll siia kirjutatud n-ina, eks ole. Ja? Ehk te võtate selle logaritmi aluse, võtategi, näete, astmesse, mis on see logaritmi väärtus, ja saate selle arvu, millest logaritm on võetud. Ja järelikult siis number ühel tuleb vastuseks, mis asi? Jah, aga võime panna ka astmena. 3 astmes 4, eks ole. No ehk 81. Number 4. Seal tuleb võtta siis 1,5 ruutu, jah? On neid. Nii et 1,5 ruut. Ja kes tahab seda hirmsasti välja arvutada, paneb siis 2,25. Nüüd number 7. Mis seal tuleb siis? 5 astmes miinus 3, jah? Ja see on tõesti 1/125. Nii, number 10. Kümme astmes viis, jah, sest vaadake, logaritmi alust ei ole kirja pandud. Järelikult alus on 10. Nii et tuleb siis 10 astmes 5. Ma ei hakka tõesti nüüd nullisse kirjutama. Ja 13. E astmes miinus 3. Sellepärast, et naturaalse logaritmi alus on E, jah. Nii et E astmes miinus 3. Ja loomulikult seda E-d me siin ei asenda tema ligikaudse väärtusega, me jätame selle E alles. Nii, palun pange nüüd kirja siis kolmas tulp. Ja et seal tulevad siis numbrid 3, 6 ja... Üheksa, 12 ja 15. Jah. Nii et te võite jätta astmen, aga võite siis ka noh, välja arvutada, kuidas keegi soovib. Number 3 tuleb siis, N on teil, on 4 kuup, jah? Kas oled? Või 64. Nüüd number 6, ma nüüd küll arvutama seda ei hakkaks. Ma kirjutan lihtsalt tuimalt ära, et see on 0,4 astmes 4. Et kui hakkate kalkulaatoriga tegema, see läheb nii jaburaks arv seal. Aha, aga vaat nüüd on küll. Ruutjur 5 tuleb astmes miinus 6, jah? On nii. Aga seda ma küll niimoodi jätta ei taha. Kuidas ma saan seda viisakamalt kirjutada? Negatiivne astme näitaja. Noh, siis tuleb 1 jagatud, jah? 1 jagatud. Ruutjuur 5 astmes 6, aga ruutjuur on astenda 1/2. 1/2 on seal see sulu sees ja teil on väljapool aste 6. Kokku tuleb kuup, jah? Ehk 1/5 kuubiga. Ja kes tahab kirjutada, kirjutab 1/125. Võtke nüüd kalkulaator, kontrollige üle, kas see on.
Vot te peate oskama kõiki neid vigureid kalkulaatorisse sisse toksida. No, loomulikult kalkulaator ei pruugi anda teile murrulist vastust, aga vähemalt selle ruuti on viia ja võtate astmesse miinus 6. Ja minu kalkulaator näitab siis 8 × 10^-3. On nii. Ja nüüd, kui te tahate teada, kas on 1/125 või ole, siis selles vastuses, mis seal kalkulaatori peal on, lahutage ära 1/125 ja tulemuseks peab tulema 0. Kahe võrdse arvu vahe on 0, eks ole. Nii et miinus 1/125. No tuleb tõesti 0. Nii et kalkulaator on 10 astmega vastuse. Nii, 12. No mis siit tuleb siis väärtus? 10^-3 ehk 1000. Aga 0,001, jah. Aga ma ei hakka seda kirjutama. Ja viimane. See tähendab 1/E-ga, jah. Ehk E-astmes miinus 1 on siis 1/E-ga. No see oli nüüd endas kolm ülesande liiki tekib siin nagu. Tuli kõige lihtsam. Puhtalt lihtsalt näete, võtate selle aluse, võtate astmesse siin C ja saate selle arvu kätte kogu lugu. Aga nüüd natukene rohkem nikerdamist on järgmisega. 6, 2, 7. Nii, panen selle võrdluse ikka. Logaritm alusel A arvus B võrdub C-ga. Järelikult A-astmest C on B. No ja vaatame esimese tulba koos ja edasi juba teete jälle ise. Nii, esimene on näete siis selline. Logaritm alusel A 8 on 3. Ja siit me saame nüüd selle logaritmi definitsiooni järgi. Mingi arv astmes 3 annab 8. Nii, A kuup on 8. No siit mõtlete kohe välja, see A on 2, jah, sest 2 kuup on tõesti 8. No nii. Järgmine logaritm alusel A 1/64 ja see on 6. A-astmes 6 on 1/64. No see on nüüd selline fantaasia peale kohe, et hästi kiiresti ütleb ära, see on mis asi? 1/2 muidugi. Nii, 1/2, kes ei usu, võtab kalkulaatoriga, teeb selle ära. Aga nii lihtsaid arvutusi võib ka peast teha. Et mahuvad vähe pea sisse ära küll. Ei ole selle häda midagi. No nii. Aga nüüd järgmine on päris äge. Logaritm alusel A R-astmes 4 võrdub 4-ga. On niimoodi, jah. A-astmes 4 on R-astmes 4. No siit järeldub, et R võrdub A-ga. Loomulikult, eks ole, aga muud võimalust ei ole. Sest vaadake siit sellest võrdusest. Te märkate, astendajad on võrdsed. Nii. Ja siin võib muidugi nüüd olla oma ette veel ooper, et R võrdub A-ga. Eks ole, aga kuna
A ja R peavad olema positiivsed arvud. Muidu võiks olla ka niimoodi, et R absoluutväärtus on A absoluutväärtus, kui seda piirangut ei oleks. Aga meil praegusel juhul A ja R peavad olema kindlasti positiivsed, nii et järelikult absoluutväärtusega mingit pistmist siin ei ole. Ja viimane. Logaritm alusel A kahest on miinus üks. Ja siit tuleb A-astmes miinus üks on kaks. Mis te selle A kohta siis ütlete? Mis arv astmes miinus üks annab kahe? Üks kahendik, muidugi. Ja ta on järelikult üks kahendik. Kui selle ühe kahendiku keerate kummuli, siis saategi kahe, jah? Ja ta on üks kahendik. Noh, ja nii nagu ennegi. Teeme ära siis kolmanda tulba igaüks ise. Nii et siis number kolm, kuus, üheksa ja 12. Vaat siin tulevad toredad asjad. Kolmandas on siis A-astmes, kuus on kaheksa, jah? Kuidas me A kätte saame? Mis asja? Mis ruut juure? Kuuenda juure võtame, jah? Võiks ole, on ju nii. Nii et võrduse mõlemalt poolt võtame kuuenda juure. Kuues juur kaheksast. Ja seda me loomulikult ei hakka nüüd välja arvutama, eks ole. Sellepärast, et see tuleb niikuinii mingi kole asi. Aga me seda ei taha teada, mis seal täpselt tuleb. Aga kuues juur kaheksast, jah? Ja kes tahab kalkulaatoriga teha, siis võib teha niimoodi. Kaheksa astmes üks jagatud kuuega ja vajutab võrdusmärgile. Vaatame ära, palju tast tuleb. Suurusjärk vähemalt. Kaheksa astmes üks jagatud kuuega, üks kuuendik. Ja on. Tuleb 1,41142, 135. Kuidagi väga tundub, et väga tuttav arv, jah? See on ruutjuur 2 tegelikult. Vaadake, ma näitan selle nüüd ära ka. Nii et siit tuleb tõesti see ruutjuur 2 tuleb välja. Näete. Me teeme niimoodi, et vaadake, see on kuues juur, aga 8 on ju kahe kuu. Ja nüüd ma tuletan teile meelde eelmise aasta juttu juurte kohta. See on eelmise aasta sügis. Kui juurija ja astendaja mõlemad jaguvad ühe sama arvuga, siis me võime jagada. Aga need mõlemad jaguvad millega? Kolmega. Kuue jagan kolmega. Siis jääb kaks. Ja seda kahte me ju ei kirjuta ruutjuural. Ja kolm jagatud kolmega on üks. Nii et tuleb tõesti ruut juur kahest. Et kuues juur kaheksast õige muidugi, aga see on nagu siis poolik. No. Aga me ei hakka nüüd selle võib-olla enda juurtega siin nagu eriti jamama. Tähtis on see, et me saame aru, kuidas seda teha. Nii, nüüd A ruut number kuuel. A ruut on kolm. Siis järelikult A on ruutjuur kolmest, jah. Ja see A ei saa meil negatiivne olla, sellepärast, eks ole, tegelikult kui A ruut on kolm, siis tuleb ruutjuur plussiga ja ruutjuur miinusega. Aga negatiivne ei saa olla, sest logaritmi alus ei saa olla negatiivne. Edasi, A astmes viis on R
Järelikult A on viies juur R-ist, jah. Ja viimane. Ahaa. Vaat see viimane on nüüd trikiga. Kes mul ütleb vastuse? Oot, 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 oot. Stopp. Milline võib olla logaritmi alus? Positiivne ja ei tohi olla. Kui te ütlete juba positiivne, siis ta null enam ei saa ju olla. Positiivne, näete, A peab olema positiivne ja A ei tohi olla üks. Vot nii. Nii et kõik logaritmid ühest on alati nullid. Aga kui seal on seda A kirjutatud, see logaritmi alus peab vastava nendele nõuetele. Järelikult on positiivne arve mitte. Nii. Ja nüüd. Vaat nüüd te teete siis ära sellise toreda asja. Teete ära vihikutesse ülesande 629. Aga pange ainult tulemused kirja. See on lihtsalt nüüd selleks, et te õpiks kalkulaatorit siin natukene kasutama. Mina siin midagi kirjutama ei hakka. Vaadake, õppige nüüd ära see, kuidas siis neid asju seal vajutada. LOG-ga ja LN-iga. Ja need arvud saate, kui on seal mingi korrutis ja mingi asi, nagu näiteks on seal number 7, siis see pange sulgudes. No nii.